Upai kemelo, ajak dingklui aphi nelitum KKCA tiripi pen puthot KKCA Dhansiri havar amei nelitum ladak nangsenglo pini ke. Penang an arong, rong pini kachetong, rong 11 lo. Aphai kelong ateng putangte rong 41 an idu pusi pu. Sitame pini kachetong abangke rong 12 an kachetonglo. Laso along pen penang an apor chingvai chingsai si nelitum methang anim Karbi nim rokom jutang pirthe adang along kiri kesang pon thekji aphansi chethanlo. Lapen kosonsi Rongker ahem, lapen Kurusar apharla, lapen ke Chojun akontiri, kosonsi Hamren ahui kekimji ma, koson pensi itum kapachingthur ponji ma Karbi adhormo, mate Karbi aron, Honghari anim keplang aputhak itum chethanlo, lapen kopai keme pen kadokave chedon sar pen Rongmekar, Sarlar, Kuru Kulak atum pen uchepi, ubokpi, lunsepi atum pen chingvai chingsailo, amei, laso amei, Dhansiri KKCA havar amei along ta inut ingtangkring nangkejapon atiri amei phu ason do nangji, havar amei along tame nangkejapon abang do nangji pulo. Laso ateng pen dak meiphu akehai Rajen Ronghang aphan pekponlo. Laso aphi dun meiphu pen dun kongchunbang lasonsi dak penang an abangphu aphan arpu jongponlo lapen chief convener abangke nelitum advisor lo KKCA dak Dhansiri havar amei along abangke akehai Noren Teron aphan, kolang lagi, Noren Teron pulo di. Alangliphansi nelitum chief advisor abang nelitum pekponlo. Lason thaksi finance sitame Dihin Rimbang sitame pekponlo. Akehai Hira Ingti aphansi nelitum jongponlo. Lason thaksi Bikrom Ronghang, lapen Wilson Timung, lapuson thaksi Biren Rongpi, Sing Kiling, lapusonsi abangphu ingvaiponlo, lapen rong asar penang an, kurusar penang an aphan abangke nelitum member, active member asonsi nelitum ponlo, lasi neli ning aronglo, nelitum Central Committee pen abang abangke KKCA ameiphu akehai Sar Dhonsing Teron Pongsi, alangli ke chief, pini ke aluhi lo, alangli ke chief guest lo, lapen laso along nelitum KKCA Inglongkiri havar amei pen nangdunlo, lapen KKCA dak nelitum dun ameiphu do, dun akongchunbang do, akehai Semsing Kiling sitame nangchetonglo, lasi nelitum ning aronglo, je non ephrang kevangji abangke nelitum methang Karbi aron barim che-ok thippo, Honghari adhormo pirthe adang kepachethang neliphan itum klemponpo, lapen la non 10000 piji pu abangke la KKCA Dhansiri area an abangke a form ka-fill up kadokave ta la KKCA form along mate aron barim a-form along abangke la Rajen Ronghang akehai atum pen abangsi Dhansiri angkang abang alangtusi otponpo. Lunsepi, ubokpi, kakre, harne, baroi pen chenglok 10,000 la Chief Minister pen kipiponji pu abangke la non penap pen amatsi alanglitum kam abangke nelitum pen form pipo, alangtum constitution ateng pen otponpo. La nanglitum KKCA havar amei along ko-an sengponlo kedamtang arni pen non? Kedamtang an pulote pini an ke 464 po. Lapen anta dobom lang, lapen do-et lang. Tangte nanglitum kevangji la arni lapuson along kaprek kesengji lapuson sitame chesik non kesengji abang KKCA Langhin havar amei non Mongolbar, Budbar po hedi, Durmi, thekade Thelang alom tahai po. Arnisi pini si dak ta arni holo sa arni abang lar. Thelo nini bak dotha pusi pulo. Laso aphi abang nelitum Chinthong sengdampo. Laso aphi abangke Dengaon ta sengdampo. Laso aphi abangke dak kopilo pohon. Jirikindeng, Rongchejeng pune pine ho neli chini parpide Rongchejeng, hadak pen contact lo. Nelitum laso dak non 16 bak nelitum senglang, lapen Karbi arat aphan choningri bai lapu helo, kurusar amei helo, ahokpet pirthe adang along Karbi anim aphan keponji atum ke. Athema nangli ajat amen le chi-ir non, Hemphu amei punon, pine amei, amei le chi-ir seta, organization le chi-ir seta, kenangpe ke kurusar aphan mati di, lasi nelitum kurusar atum si, kurusar aphan la ta nangpo. Sekarkli Rongker ahem sitame non nelitum asonsi mathalo, je arloso atum ok kecho adim 150 jon, pinso atum ok kecho adim 200 jon. Je lapuson hedi ho, arve le nangjang sitame thang akisiksak avelo. Non ateng pute nangli Rongker dun ta arve nangjang dute jo, ekdom hilong nangchonpakpo, ingsu dong ak meme, ekdom pan bapru pai chot. Karbi atum ke seta bang akhai langtha, mondir building kangtuitui, church kangtuitui, sosoli diamond side, isi side ho lasi. Lason Karbi atum sitame non pen abangke Rongker adim te 30 lakhs a budget pen Rongker ahem tundun nangpo, arloso pinso pen, lapen kurusar aphan lake more than 10 lakhs, lapen sosoli Rongker a Chojun akontiri abangke rong thom pen elong, rong ni pen elong pu ason akontiri abangke 20 lakhs angbong, lasonsi nelitum mathapo. Lapen nelimen ke Rajan Ronghang, dak rong, Rajan Ronghang rong asarlo. Pini ladak neli rong lo, KKCA pu ladak havar amei keseng, lasi neliphan si mei pu arpu nangpi-ikpon, lasi neli ta un-an ke bor-idunpo pusi mathalo, alam chok chipidunlo. Non kevangjilang akai ahut ilitum Karbi ahokpet aron barim atum angthek khei, angthek lahai keklem kedam, ram ani kedom pen chenglok ilitum aron barim atum lapu kekroipon arnam arni laso aphan keklem kedam kevang, keklemponji aphansi ilitum bor-iponpo pusi lam chok pidunlo. Akhemai atum kadokave dak Dhansiri arat pen chenglok, kadokave Karbi karkli kaphejo arat atum aphan ang chodingri ke lapulo. Emena abang ta itum nim abang chepathepon nangpo. Nim pulote kopilo ma, lake madu ta chichinilo, arnam aphan alam akamlo. Lasi kachethan kachimum kavedetsi ilitum abang ke ningkan ningkan chot kalilo, ingho pen ingho si vangchotlo. Lasi thik lason thakthak si itum non abang ke elam chot kalilo, ekam si klem nangpo pusi chojun choku adim sitame hemtun ladak kunturi pharla lahai kim paka nangpo. Lapen Rongkerong op adim sitame lake itum kun Hamren chikim nangpo. Laso hilong hi ajo ko-ansi kechopo ma, lapuson alam dokoklo. Lasi kadokave atum, Karbi khei karkli kaphejo arat aphan ta choningrilo je cherap chetu nang, ilitum lake KKCA kapangtangji aphan. Sorkar along itum aphan tangka do, seta haladak tangka cho-en thekthedet abang ke itum chingrumre apot, kachetute apot, kachethanthe apot, kachimumme apot. Chethan ta chingrumre, chetu ta chingrumre. Lapuson avedet amatsi ilitum abang ke akesung dokoklo. Lasi non ke chetu pelo nang, chingrum pelo nang. Hajat le nangle nim akam klemji pulo tangte kurusar kenangsot. Lasi kurusar konat ma karkli kaphejo choklim adim ke kuru ahem do nangpo. Halabangso arong along hemtun do nangpo. Lapen halabangso akurusar aphan manpeng pi nangpo. Halabangso akurusar abang ke ingthirjir do nangpo. Lasi ilitum KKCA pen lamthe paman panlo. Arnam aphan chobairi. Lapen ate tirim aphan chongthuri. Lapen ako isi puthotpo, kurusar ingthirjir nangji, tirikam mesen nangji. Jo labangso alamthe abang lasi itum chitiri, chevari, che-uri, chekakri pu abang ke lang iphu si nangthandunlo, dak itum inglong kiri iphu si nangthandunlo. Lasi chitiri, chevari, che-uri, si kopilo kache-u nangpo. Phisar phusar pen alam. Itum alam. Lasi labang kadokave Karbi arat, karkli kaphejo arat atum choningrilo. KKCA along nangchetudun pet aphan. Lasi neli lamthe pading. Pi havar along ta Karbi kurusar amei chingrum. Lasi nelitum along sitame dak Dhansiri abang avelang, lasi pini nelitum sitame dak Dhansiri along sitame la Rajen Ronghang arong, Rajen Ronghang Community Hall arlo alanglitum aphan KKCA Central Committee atum aphan nelitum chohanglo, alanglitum karkli nangji aniyom lapen ke choklem nangji, chodam nangji, phisar angthun, phusar angthun, Karbi aron barim atum keklem kedam nangji koson ma pu, lasi nelitum aphan nangthanlo nangmumlo, anpen ilitum non kevangji Karbi atum sitame cho-arkli chophejo adim pen pu alangli si kongchunbang thanlo je Rongker kacharkli ahut sitame ladak Rongker set do nangji lapen kecho kejun pirni adim hai ta mesen nangji pulo. Lasi ahoklo labang kenangsotlo, athe pi apot ma pulote kedamtang an sitame jo non ningkan ko-an pen sitame aron barim atum ke ha pirthe nangplangrap, mindar nangplangrap pensi nelitum aron barim atum ke kedo. Lasi hala karkli phejo adim sitame pine pu rampan vongvong, pangthai vongvong si karkli bom, dobom, lasi laso abang kalidetpo, ba kalidet nangpo pusi nelitum sitame alanglitum aphan choningri-inlo, lasi alanglitum nelitum aphan sitame lamchak nangchipilo je non pen abang ke nelitum sitame bor-iponpo pusi alanglitum nangchechaklo, lasi nelitum sitame ning arongpiklo, lasi aron barim atum kosonsi cho-arkli nangji ma, kosonsi chodam nangji ma, kopi api risi en nangji ma, lahai an sitame nelitum aphan nangthan tekanglo, nangmum tekanglo, lasi nelitum ta ning arong parpiklo, lasi non nelitum sitame dak Dhansiri angkang sitame, nelitum sitame la kurusar atum aphan an sitame nelitum thek an ason an ke nelitum pu thanponpo, pareponpo, chethanponbompo, chepareponbompo, kosonsi kemesen nangji ma, kosonsi kechok nangji ma, la phi angthun arnam, phu angthun arnam, kosonsi ilitum, mane otthip pen ilitum kosonsi kemesen nangji ma pu nelitum sitame don angbong, rap angbong sitame, kurusar angbong sitame, nelitum sitame pu chethanponbom, chepareponbompo. La-ansi neli lamthe ington.